Bapa nanyane male mapan kadi punika ingin atur yana pemekas iyo ilo sari mawasano ni mangkin malih kedua loleh sang rumah guru rupako pemekas ira ramu pada kita leng ceneng pianak bapo sayang idewo sing jado dado sing jado tetelu pemekas losari yang saja di buku akedo manut kapining satuan idewo ini hatian rasa raso kebelabaran legenya raso egar sekroning pakenahan bapo di tepengan ibu kojani nepok lantas idewo merawas iya to ningehang pemunyin idewo ini jani rasa satuan bapo ni busan sing je pocol nyen bapo angon idewo ramo mang idewo pitekat mang idewo ane madan pitutur yan turah caro jani mang idewo pencerahan mulo idewo loh luwe buena idewo mulo ngidak kapining pitutur iramo Aslam kuku amedang kecarum sing je menyet nyenanak ibu ko bapo ngelak pianak pemekas anak ibu ko idewo pih sing pocol idewo mulo loh luweh buena ngidepang ni madan pitekat ya tau pitutul lawan jani luyan bapa ngicen daman idewo harus suksemo kapining anak itu pemekas anak ibu ko bapo sak winaluyo mang idewo suluh tak kalaning idewo kepetengan ingatang pesan dong sak kapining ramo lamin apo je pedih basang idewo kapining ramo sing jadi sabar pokoknya je tenang kan jangan kasih kenor yang sing keto ben lakar nuturin ni pianak subuh sinah yo saya lakar rambul pokoknya jak maju terus nih
Durus senyit damar baba. Udah ceneng pemekas iluh sari ane setato sayang ane setato sutresnain bapo anak ibu koi idewo mapan bapo mapa ijo mang idewo ane madan suluh adong lautang nyit laksanonya ngakengken pitekat ya to pitutur bapun ceneng serana suneh majalaran pitekat iya to pitutur bakune denenan mulo nyen sanang angon dewo memargi sanang yen angon dewo suluh lakar menjalar apa ngapaga idewo itu mapo masih meneresti ini dijaga sekalo sak mako yaso geng yaso geng godal ageng yasane ageng daler gegodane naliu kadiraso jani aku godo nah sanang idewo lejerang di sejeron yang pepinah tak kalaning memati sanangnya lejerang idewo sejeroning idewo menadi anak lo ada nih lantas ini meneresti dijaga sekali waduh kanya kadi idewo dadi naluh panjang terus terangan bapo kan heran kapinya anak ibu kuloh to kulit putih gading tan pena salah ke ketumadin kenyung manis peliat tulio taktik tuh oh my god pangsin rugi lantas idewo dadi anak lo gobo dogenan jeket panganut masih pangadong masih kapinya ngane madan perwerti pidabdab yato parisolah dasarin masih kapinya ngane madan sastra ketekaning agamo beh lawan nih itotonan pangje seimang pang nyai dewo kasinanga luh luwih diniado meneresti manumadi dijaga sedelo gitu jeneng pianak bapo luh sari jeget sayang idewo